Elabe nyɔnuawo mexɔ tabiaŋu nɛ zi eve o. Zi ɖeka yi ko woxɔ tabiaŋu ne nyɔnu. Zi ɖeka yi ko woxɔ tabiaŋu ne nyɔnu. Gake mexɔ tabiaŋu ne nyɔnu zi eve zi etɔ̃ o. Ee, nenema wòle ma. Nu megblɔ míaƒe dekɔnua le nenema. Akraga gadze eble lɔƒo ɖo to ve. Nenye be wova bie nyɔnu aɖe ta le gbɔnye ye esrɔ̃ ma va yi gblẽ. Mebubu nyemegagbalẽ tsɔ ge na ame aɖeke be neva bie nyɔnu ma ta o. Ke ɖe malu tome ne amea va bie ta gbã be srɔ̃wòa gblẽ ta yina va sa be ŋutsua. Ye magblɔ. Yi ke fia be tɔgbi nenye be wòanɔ nenema efia kpuie ko be ne ame aɖe va bie tanye ye maybe nɔnɔmewo mede dzinye alo nye ŋutɔ nye agbe manya nɔnɔa ewɔe be nye kple ame hemahi aɖe va mía domea ne ame bubu aɖe be yeava ɖema nye ta bie ŋu adze be ame natrɔ koe na ame gbãtɔ wòaxɔ.